Dhemaji modumlok, Holikusi dolulok, Murong okum lottalo. Mising Ali Ayé Lígang lílen longélok amli piggot niti niyom dém réngam nolukkolopé léngkandung. Ngolu amém pillíkgéla, nangolém gítíkgéla, moiyém sotíkgékula, supak amli líggo dubong. Ngoluk réngam sok Ali Ayé Lígang lílen longélok amli líggo niti niyom sé kapídakji kai réngam kangkílai. Odokké noluk kérésin kapídakji ngolum comment box bo bilang. Ngolu supak takiyém sin líggo dubong, légot dubong. Tupak. Tupak. Ako sindangka. Kimang Tapum Kumdung Kuné, Kumdung Kunéké, Kumdung Kunéké, odok Kemanggom Bombo Kunéké, Mising agerém, germo teika, Rimang agerém germo teika, lépo seirém moteika, lépo seirém moteika, sé Rimang Takum Kumba, Kobat dolu, Takua Kobat dolu. Sanggela ngolu ba, Pirok Ridang, Igluk Tobongka, Ngolukké supak Ali Ayé Lígang sok niti niyom sé adai yébong. Ngoluk Ali Ayé Lígang sok niti niyom sé adaidak lédupé sowéng soman yirman mépo sakpola soman yirman yémna ludung, dok légapé réngam nolu ményingo mapé kangkíbilang. Mising réngam noluk kolopé kumpa sugela, Dhemaji modumlok, Holikusi dolulok, Ali Ayé Lígang longé sokké appíng réngam lopé, ai kampopé asin asigém saglíkdung. Mising réngam. Sé, supak ngolu agerém gertobong, supak ngolu dopé típénam kontak ko memberi amé yirsé soman ko. Soman gela dopénam mébong kurai tobong. Supak ngolu hír pongkírpé mépo sakpola soman yirman yébong réngama. Horikusi do:lung sok po:néng kírísé kapé kangkandakji, édémípé buluk so:nam dé soyumdak aropé réngama. Hey réngam, ngok video sé kapé idagaji nolu appíngé comments box bo bibilang. Odokké ngok video sém like, share, comment, odokké subscribe pénam dém mitpan siyoka. Réngam, subscribe gela notification bell icon ném sin nolík bilang anu anu video ngém patíl dunam légapé.